azothi kule ntende lezo ankosi yesabatha ndisekho ndivula nje noxesha abantu abazawuthi sidlule ezintweni ezinzima njalo kodwa noba sidlula kuzo siyabonga. Uthi uvice umoya wenkosi uphezu kwakhe. Xa kuthethwa ke ngomoya thetha ngento nochuku. Kangoba unochuku umoya ake nithi nihleli ndaweni inye niqhulana uthi kuba yinto efihlakeleyo uthi ukuqhulana kwenu kanti kukho kumlimazileyo ngoba umoya into enochuku. Ndiyabathanda abantu abaselayo kodwa ndibuthanda utywala. Abantu abaselayo awungena kulana uselwa kuyo ngexesha aphuma ngalo phaa uphuma kubonakala uba uphuma endaweni. Kodwa ingxaki yam ngamakholwa angena endaweni kule ndawo angena kuyo ayaphuma aphume senjengangokuya ebengena phakathi. Umoya wenkosi uphezu kwam akakho nje phezu kwam akwanela wandithambisa wandithambisela ukushumayela ukukhuthaza ukumeleza ababandezekileyo. Hey, sike sabandezeleka wagcwala ilizwe amajoli lonke into engazange ibekho. Sahlala ngapha kwegate sivalelekile kube nzima nobheka evenkileni sibandezelekile. Kodwa ndifuna abantu ngokwabathi phakathi kwembandezelo, phakathi kobumnyama, phakathi kwezinto zonke ezingathi zinokundenza ndirhoxe, kodwa kuthi kandithi amandla kube kukandila amandla ngoba ndinomoya othambisa. Wosiphatha ngobubele wosinika bahleli endlini kaThixo bevakalisa udaba lukaThixo. Akukho ndawo ingenamfarisi. What I like, ndithanda amazwi athethwa nguDavide. Noba ndihamba emfuleni wethu nzima ukufa andiyiko ikamu.
bathi noba umoya ungakrazuka noba ndingadandatheka kodwa uyawubuyisa umphefumulo wakho. Ndidinga abantu abazothi Nkosi ndibandezelekile phambi koba sivale sizothandaza kunye nawe, okanye abathi ndibandezelekile kodwa ndifuna ukuthi unako and ndiyaphinda ndithi unako usiphatha ngobubele osilika silwa noSathane. Kodwa into endiyiqaphela ukuvuyisa uSathane kwethu, because uthi ngoku kukho into ethi mandiye pha athi uSathane ngoba sekubambile kule nto and uthi xa sekubambile umvumo obanjwe nento noSathane athi hayi mna sendidalelwe le nto because sekongane uSathane athi hayi mna andinawuba nayo ethile because sekongane uSathane. Yifake xa besetolongweni umoya kaThixo because undithambisile. Xa uthambisiwe umoya kaThixo uthi noba so ufuna ukududuza ubheke endleleni erongo uthi umoya ingcwele you don't belong there, buya nansi indawo efanelekileyo uzibona ujika inyawo kanti ulungiswa umoya ingcwele lapha phakathi kwakho. Umoya kuzungqinelane nomoya kaThixo kulungele into ethi lulamela umoya ingcwele ukuzulungisa ukuqoqa. Kaloku sayalezwa kuyo dinga abantu abeza ndoyikuba uvala ucango kanti uzawuthi xa uphuma apha uhlangane nesilingo usaphuma apha emnyango and uthi xa uthi kwesi silingo akwaba bendiyile
abe uAkwa engazuba sanceda nto. I'm still opening up ixesha lokokuba lento ayiqali pha iqala kuwe, and lento ayiyo kuba uvathile ngamafrili la, but kudingeka wena. Into endifuna nje siyazi noba ndimkaphe kapa, kodwa uzazi into yoba kudingeka wena, akudingeki isinxibo, akudingeki uba kwathini, kodwa kudingeka wena. And for you to be able ukukwazi ukuyounite, kunideka kuqala kuyuniteke wena, because awukwazi ukwakha indlu ngengomakhi. Kufuneka ube ngumakhi uze wakhe indlu. Apho ndiyakhona into ethi awukwazi ukuyokushumayeza ngaphandle kungekenzeki intshumayelo kuwe ngaphakathi. Ndivula ithuba, icango liyavala. uThixo uthi iza ngaphambili, uza kukhupha kule ntlungu kuyo, uza kukhupha kule mbandezelo kuyo. Ngomso uyawungqina. Abalapha bakhona abawuthi ngomso mhlawumbi uThixo uphendule, ngoba uThixo wethu undlebe yakhe ayikude okokuba ingasihlangula. Wesley.